Nā, e te iwi, kia titiro ake tātou ināianei ki ētahi o ngā kaupapa nui i whakaarahia ake ai e Te Karere i tēnei wiki nei. Koinei ngā tauira o te reo Māori hei whāinga mā te katoa. Koinā te whakatenatena a te Minita Māori kia hāpai ake i te reo. Puta mai i waho o te kāpata, ki te kī, ka rau e mōhio ana ki te kōrero Māori, ka tīmata au ki te ako. Hoi nō, i te tuatahi me mihi atu ki a rātou i tīmatangia ai te kaupapa nei, a Ngā Tamatoa, i aua rā, tae noa ki tēnei wā, kua kite mātou, ā, kātahi anō kua puāwai tō tātou reo i roto i ngā kura, ā, te pou whakaata ngā reo irirangi, ā, he mea pai tērā, ā, engari e tika ana kia kaua e noho koretake noa iho, engari me whawhai tonu i te whawhai, Kia ora ai te reo i ngā wāhi katoa tō tātou ao. Hine nō te whenua, whawhai anō hoki mō te whenua. We are continuously opposed to the violation of our takutai moana or the mining of our lands. Kua tata ki te 2 tau ā tātou hōia ki Afghanistan i tēnei wā. Engari e ai ki te Rōpū Reipa kua ea te wā ki a rātou. Me hoki mai rātou i te mea e hia kē ngā tau ināianei o tātou hoia kei tāwāhi e whawhai ana, kua koti kē te pakanga i waenganui i ngā kaiwhakaweti. Haere mai rā! Kei te whakaaro ia ki te kawe i tēnei take ki te kōti, me te whai tautoko mō ōna whakaaro. I believe that there is discrimination happening in the Māori Women's Welfare League and it's quite obvious what's happening with Hannah. Āe rānei kei te whakataetae koe mō tō tūru i Tīkoroa Rāwhiti i te kōwhiringa pōti o te motu? Ā te wā, Scotty. Kore koe mō te whāki mai i tēnei wā tonu nei? Tata ana, Scotty. Kia ora rawa atu koe, Parekura, ngā mihi ki a koe. Kia ora rā. Kia kaua e whakamanahia ngā tono a te Uepū o Trustpower. Pena ka whakaheke tō mātou awa, ko raruraru te hau kāinga. Kua, ko mahua nā kai, koina tō mātou pātaka kai, koina te wāhi i ako ā tātou tamariki ki te kaukau, ko te wairua, ko te mauri o te awa, kua ngaro. Kaha ana tō mātou whānau ki te āwhina, ki te tautoko i tēnei kaupapa. He kaupapa tino whakahirahira ki a mātou. Ahakoa ia wiki ka whakamātautau e te marea taku reo, kei te try tonu au ki te kōrero ki a koe Scotty.